بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى. Okey, nahnu. Ada soal, okey. Tadi sekarang ni saya nak tahu tentang nahnu. Adakah nahnu sekarang ni percaya tentang ini berkaitan dengan al-ulu, yakni alin ala arsyihi fi majri, yakni Allah Subhanahu wa taala ala arsyihi fi majrihi bidzatihi wa huwa danim bi ilmihi min khalqi ahata ilmu bil umuri wa anfadha fi khalqi sabiqul maqdur. Setuju atau tidak dengan kenyataan itu? Begini Tuan, ini Allah SWT meninggi alin ala arsyihi fi majri bidzatihi. Iya, artinya apapun ceritanya, natijah daripada makalah itu tidak menunjukkan Allah Ta'ala bertempat. Terserah. Tidak bertanya soalan tentang itu. Sudah selesai, aman Tuan. Kalau begitu kaidahnya. Maksudnya anda bersetuju dengan kenyataan itu, alin ala arsyihi bidzatihi? Alin maha tinggi Allah. Alin ala arsyihi fi majrihi bidzatihi. Dengan zat. Ya, tidak masalah. Yang penting Allah Ta'ala zatnya tidak beriftikar, tidak bertempat pada ruang dan waktu. Gitu loh. Jadi para ulama salaf di dalam memahami konteks Ar-Rahmanu ala arsistawa itu beda-beda dia mengucapkan perkataan, tetapi pada natijah akhirnya mereka sepakat maksud Ar-Rahmanu ala arsistawa, ya, Allah tidak bertempat di demikian tempat. Itu aja. Okey, maksud di sini dia alin ala arsyihi, yakni Allah SWT alin, dia meninggi di atas arash dengan zatnya. Itu kamu percaya begitu? Kamu beriman begitu? Kalau bahasa meninggi di atas aras, maka meninggi di situ. Bentar dulu. Makanya gini Tuan. Sebentar. Santai dulu. Silakan. Jadi makna meninggi di situ, apakah antum memahami makna meninggi itu tempat? Karena kan tinggi itu kan bisa dianalisa sebagai tempat. Ya kan? Okey, jadi tak apalah. Kalau kamu rasa tempat itu tempat, tapi alin ala arsy, meninggi zatnya itu di atas arsy. Adakah kamu pegang begitu atau tidak? Kalau saya memahami meninggi itu enggak seperti itu terjemah. Mahfum meninggi di situ adalah Allah Ta'ala la yaftaqiru ilal arsy, tidak berhajat kepada aras. Makna di situ Allah suci. Suci diri Allah dari bertempat di aras. Maha tinggi di situ derajat. Tidak disebut tempat ataupun apa, tapi saya sebut alin ala arsyihi, yakni meninggi Allah SWT dengan zatnya itu yang meninggi. Dari tadi saya sampaikan kalau seperti itu yang dimaksud natijah makalah yang dipahami dengan makna la yuqimu ila mahal wa ila mukhassis laisa bimasalatin, enggak ada masalah. Ya, masalah tempat tak tempat ni Habib. Ini masalah kemudian. Ini kita bercerita tentang yang tidak ada tempat atau tidak tempat. Ini tidak disebut tempat atau tidak. Itu terpulang kepada pemahaman Habib, sama ada menganggap itu tempat ataupun tidak. Tetapi Habib, adakah Habib percaya bahawasanya Allah SWT meninggi di atas arash dengan zatnya? Zatnya meninggi di atas arash. Adakah anda beriman begitu? Akidah anda? Saya beriman kepada sesuatu yang sesuai dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi kalau soalan mudah Habib, soalan mudah. Anda tak perlu terang. Saya hanya bertanya, anda beriman seperti itu atau tidak? Ini alin ala arsyihi fi majri bidzatihi. Beriman ini Allah SWT meninggi di atas arsy dengan zatnya. Adakah anda beriman seperti itu atau tidak? Nah, sekarang saya tanya sama anda nih. Okey, apakah anda sebelum anda bertanya, anda jawab dahulu soalan. Okey, sekarang ya. Jawab dulu soalan sebelum anda bertanya, tak ada masalah.
Sebab saya Iya, tak daripada masalah, soalan ini, beriman. saya ada soalan yang lain. Santai dulu beriman. Sekarang saya balik tanya sama kamu, ya. Oke, kamu kan tanya beriman tak? Itu aja pertanyaan kamu kan, beriman, tak apa. Nah, sekarang saya tanya, apakah kamu beriman kepada statement ini? Ar-Rahmanu ala arsistawa, maknanya istaula, aniz zujaj. Saya tak Maknanya boleh istaula. Sekarang saya Maknanya tanya, menguasai Allah atas arasnya. Allah Apa kamu beriman menguasai, itu? tetapi Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa bukan maksudnya menguasai itu tidak saya imani, tetapi saya beriman dengan alin 'ala 'arsy, yakni Oh, bizatih. berarti kamu sudah nggak adil dengan ulama, karena ulama itu yang kamu sampaikan itu pendapat Ibnu Jarir atau Bari. Mereka mengatakan Tidak, Ar-Rahmanu bukan, ala bukan. istawa ay irtafa'a wa ala. Ya kan? Tidak, bukan. Loh. Ini bukan Ibnu Jarir. Saya tanya kamu meninggi. Ini soalan saya tanya, ada Iya, kamu meninggi itu beriman apa bahasa dengan, Arab? Irtafa'a wa ala kan? dia tidak sebut bizatih, sekarang saya sebut bizatih. Itu terserah. Kalau bizati, kamu dapat riwayat dari mana kalau bizati? Ya, saya tanya kamu, adakah kamu beriman Tidak atau dapat tidak? riwayat Bukan dari kamu mana riwayat. kamu mengatakan irtafa'a wa ala bizati? Dari mana riwayatnya? Saya Siapa tidak yang buat klaim. tadi? Sekarang ini soalan. Kamu faham tidak? Soalan kamu Kan beriman saya tak sama, udah aku Allah jawab. alin 'ala arsihi bizatih. Loh, saya bukan nanya dari mana kamu menambahkan bizati itu, riwayatnya dari mana? Dari mana itu tidak penting. Yang penting kamu beriman Penting atau tidak, dong. itu Kan soalannya. tadi kan, aduh gimana kok bilang nggak penting. Laulal isnad ya laqala man syaa ma syaa. Jadi kalau nggak ada isnad, kamu bicara apa aja yang kamu inginkan. Sekarang Loh. kamu kata yang saya kata bizatih itu tidak ada sanadnya. So sekarang maksudnya kalau ada sanad, kan tadi kamu tadi bilang yang ada irtafa'u ala wa bizati, nggak ada tempat lain, aku yang tambah. Ya sudah, dari mana penambahan bizati itu? Ayo. Kalau aku yang tambah, itu bagaimana? Apa pandangan kamu? Oh, salah, haram lah. Haram? Haram. Maksudnya tak betul pandangan akidah bahwasanya Allah itu alin ala arsyihi bizatih. Itu tidak betul lah kalau saya tambah. Ala bizati berarti kamu mengatakan zat Allah berbentuk dong kalau udah bawa zati. Oh, maksudnya tak boleh lah saya kata Allah SWT Tak alin boleh ala arsyihi mujasim bizatih. kamu mujasim, makanya coba kamu bawa riwayat dari mana. Seandainya kamu nggak bawa riwayat dari kalangan ahli sunnah yang menyatakan bizati, berarti kamu di situ sudah mengada-ngada agama sendiri. Man fassara al-Qur'ana bi ra'yi fa maq'adahu minan nar. Hati-hati. Bising. Sekejap bising. Siapa tu tolong mute? Bising. Siapa okey. Habib. Saya sayang kamu Habib kan? Kamu Habib kan? Okey, baik Habib. Enggak usah tanya-tanya itu. Kalau bicara nasab nanti kita bahas ilmu nasab. Okey, tak apa. Okey, Habib. Santai aja. Okey, Habib. Baik. Habib tadi ada sebut Habib itu Syafi'ul madhab, okey? Baik. Kemudian saya nak kata-kata ini adalah kata-kata ini adalah petikan daripada Syarhus Sunnah. Anak muridnya Imam Syafi'i, yakni Al-Muzani, yang digelar oleh Imam Asy-Syafi'i sebagai Nasiru Mazhabi, iaitu pembela mazhabku. Al-Muzani pembela mazhab Imam Asy-Syafi'i. Dalam kitab dia muka surat 75 Syarhus Sunnah, dia mengatakan alin ala arsyihi, yani ulu, meninggi, alin ala arsyihi fi majdihi bidzatihi wa huwa danin bi ilmi. Ini sanad terus kepada Imam Syafi'i. Okey, sekarang kita buka kitab. Dalam kitab apa? Coba tulis matanya. Syarhus Sunnah, safhah 75. Syarhus Sunnah. Ya, itu tafsir Ar-Rahman. Al-Muzani. Iya, tafsirnya ayat Ar-Rahman bukan. Al-Ulu. Tajuknya Al-Ulu. Enggak, saya tanya tafsir surat Al-Quran Ar-Rahmanu ala arsistawa bukan. Ini berkaitan tajuknya Al-Ulu di bawah di dalam kitab Syarhus Sunnah. Ini Syarhus Sunnah, Syarah Sunnah Habib. Nah, iya, kalau kamu membaca Syarhus Sunnah itu kan kitab karangan siapa tuh? Syarhul Quran, Habib, bukan Syarhul Quran, Syarhus Sunnah. Iya, Syarhus Sunnah itu karangan siapa? Karangan Al-Muzani, saya dah ulang banyak kali. Al-Muzani, anak muridnya Imam Asy-Syafi'i yang paling kuat sanadnya, dan dia dipuji oleh Imam Asy-Syafi'i dengan Nasiru Mazhabi, pembela mazhabku. Okey, sebentar.
Syarhus Sunnah karangan Muzanni. Okey, sabar. Tak apa, silakan. Tak ada masalah. Ya, dibahasnya di mana itu? Di halaman berapa? Antum boleh buka kamera. Boleh buka kamera untuk kita tengok macam mana teks dia ataupun kalimat yang tertulis. Ya, dibahasnya di apa nih? Al-Qur'an bahasnya apa? Di Al-Iman, di kitab Al-Iman apa? Al-Ulu. Al-Ulu. Kitab bab yang awal sekali. Selepas bismillah tu ada 75 muka surat 75. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey. Waalaikumsalam. Di situ dituliskan al-ulu pembahasan pertama ala arsyihi fi majdihi bidzatihi wa huwa danin bi ilmihi wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi ahata amaluhu bil umuri wa anfadha fi ilmuhu. Abi ilmuhu bukan amaluhu. Iya, saya enggak pernah baca Ilmuhu. Ilmu ahata ilmahu, bukan ilmuhu pun. Ahata ilmahu. Bukan amaluhu. Tadi Habib baca amaluhu. Bukan amal, ni ilmu. Okey, salah teruskan. dengar kamu. Teruskan. Tak apa, teruskan. Tak boleh. Boleh tak tengok teks dia macam mana tulisannya? Ya. Saya tanya siapa tu, saya ke? Ustaz nak tengok teks kalimat tu boleh Ustaz? Dia ada bagi dia. Habib ada. So tak apa Habib jelaskan, kita boleh sama-sama belajar. InsyaAllah. Al-ulu. Ya, cantik, alhamdulillah. Ya, salam. Teruskan. Al-ulu alin. Ya, alin ala arsyihi fi majdihi bidzatihi. Ya, wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi ahata ilmahu bil umuri wa anfadha fi khalqihi sabiqul maqduri wa huwal jawadul ghafuru. Al-ulu itu artinya alin, maha tinggi Allah, ya. Kalau kami memahami al-ulu itu maha tinggi, kan bahasa Arab itu. Bahasa mafhumnya itu maha tinggi, sucinya Allah Ta'ala ala arsihi, berada di arasnya Allah. Makna alin di sini tidak bertempat Allah di arasnya Allah. Fi majdihi, di dalam keagungannya Allah. Bizatihi, dengan zatnya Allah. Jadi alin di sini maknanya, ya, di luar aras. Allah Ta'ala tidak bertempat di aras dalam keagungannya dengan zatnya. Bukan makna meninggi di situ adalah bertempat. Itu tidak disebut. Itu tidak disebut. Itu yang menambah. Dia kata alin itu Anda baca itu tidak disebut memahami makna Arabnya, Bang. Istiwa ala al-ars. Itu makna alin di situ, Bang. Makna alin. Coba buka di Kamus Lisanul Arab. Berapa makna alin di situ di dalam kaedah. Jadi jangan dimaknakan alin. Iya, jangan dimaknakan alin itu dengan bahasa lughatan. Itu al-ulu itu kan lughatan, maknanya tinggi. Istilahan itu kan bukan makna tinggi seperti makna yang kita pahami. Jadi makna tinggi itu subhanallah. Habib, istilahan siapa? Istilahan anda man, anda al-fuqaha, anda man. Istilah inda ahli lughah. Mana ada istilah inda ahli lughah? Al-lughah fil lughah inda nuha. Lah sekarang buka dulu. Makna alin. Coba buka dulu. Makna Allah Ta'ala itu Ta'ala maknanya apa Ta'ala? Habib, jangan menipu orang Habib. Kalau alin itu kalau segi bahasa okey, tadi kita menipu. Sekarang alin dari segi istilah apa? Istilah tidak. Ini enggak seru ni. Ahli lughah tidak menyebut dari segi istilah. Bila istilah Habib pernah bagi pada istilah indaman. Dari sisi siapa? Sekarang kamu mafhumnya alin itu apa makna alin? Meninggi.
Meninggi dari mana? Coba, Meninggi. coba buka. Matinya apa Ar-Rahmanu alim 'ala itu kamu al-'arsy kata istawa meninggi? ya akhi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa. Macam mana jawapannya itu? Loh, Ar-Rahmanu 'ala Alim al-'arsy ala istawa. arsihi yang meninggi di ya atas mau arasnya. ini Dengan ini santai kemuliaannya, deh. dengan zatnya. Santai. Sekarang Ini kamu saya tanya Alin kamu makna meninggi ya. Oke, makna Jangan meninggi. menuduh orang Sekarang dari mujassimah. mana kamu maknakan Alin itu makna meninggi makna meninggi itu kayak mana? Gini, orang bilang makna wujud, itu makna wujud ada. Arti ada apa? Apa al-ulu sesuatu yang harus Alin terlihat ini dikata peninggi. ada? Allah itu dia Al-ulu, peninggi yakni di atas arasnya. Al-ulu itu meninggi. Al-ulu Alin itu itu meninggi di atas Oke, oke. arsy. Oke, sekarang saya tanya. Ini Ar-Rahmanu pulpen. 'ala al-'arsy istawa. Ntar dulu, dengarin. Ini Baik. ini korek. Ya, ini laptop. Ini Alin namanya. Korek ini Alin dari laptop. Bagaimana pula boleh Enggak, jawab dicapai dengan dulu. begitu? Kalau kamu memahami ini korek, jangan bantah dulu. Jawab dulu. Ini korek, ini laptop. Ya. Muka Saya orang taruh dengan ini muka korek. kuala Mujassimah. mana ada Bentar sama? dulu. Tak jangan sama. mujassimah. Kamu Loh, menyamakan ini makhluk dengan dengarin Allah dulu. itu. Ini Jangan bahasa mujassimah. lafaz. Jangan. Ini bahasa Kamu lafaz. telah Tuan. memujassimahkan Dengarin dulu. Allah. Ini baru Jawab, mujassimah yang saya hakikat. tanya. Jangan Ini baru grogi. hakikat mujassimah. Jangan Habib, grogi. kamu tidak boleh bawa ini metode udah nggak kalau seru kamu nih. sama Ini korek. udah Halo nggak tuan-tuan, seru nih. tuan-tuan, pelan-pelan tuan-tuan, tuan-tuan. Kamu Ini, mengatakan halo tuan-tuan, tuan-tuan begini tuan-tuan. bahwasanya Ya, Wahabi itu mujassimah. ini Kamu jangan maknakan mujassimah. bahasa Kamu Arab. dahulu. Alin. Jangan Kamu kata dahulu orang Saya jangan bilang mujassimah. mujassimah. Alin Maha Suci Allah berada di arasnya dalam keagungannya dengan zatnya. Itu makna baik. itu. Nah kalau kamu Ustaz. maknakan meninggi, Ya, akhi, maka ya, saya akhi, tanya. ya, akhi. Saya Ya, tanya, oke, baik, ini Ustaz, korek Ustaz. ada di atas Ini laptop. Ini sudah. namanya Oke, Alin. Apa Otak gimana? kamu itu yang menyamakannya. Loh, ini Ustaz. saya tanya mana? Ini tengah Mana membahas Alin? bahasa ilmu makna alim itu Mana tuan. Alin yang saya tanya? Alin peninggi. Masa dia itu yang meninggi di atas arasnya. Kamu maknakan tinggi itu lughat, makna terjemahan. Sekarang ketika Pahami dibilang bahasa ainun, Arab dengan ainun betul. maknanya mata. Pahami Apa bahasa Arab setiap dengan kalimat betul. itu maknanya Habib, mata? Habib, pahami Ya, bahasa Habib, Arab, pahami bahasa bahasa Arab datuk dengan moyangmu. Pahami bahasa Arab, bahasa datuk moyangmu. Bahasa Kalau Arab, kamu bahasa tak yang faham betul. bahasa Justru Arab, ini lebih baik bahasa kamu datuk Dan ini. ulu itu tinggi. Ini bahasa datuk ini. Bukan bahasa tutuk. Ini bahasa datuk. Alin. Sekarang saya tanya, alin itu kalimat isim apa alin? Atau kalimat fi'il? Coba jawab. Alin itu sekarang dia kalimat mengatakan apa? alin. Kamu terjemah dahulu. Enggak dulu. Kamu Fi'il jangan fa'il. Alin ala arsihi fi majlis. santai dong. Ini saya Inspirasi tanya, dari Lord. alin itu kalimat apa? Alin. Alin kalimat apa? Fi'il apa isim? Itu peninggi alin itu Enggak, peninggi di saya atas tanya. arasnya. Kalau peninggi pelaku berarti di meninggi. situ peninggi berarti ada objek. Ya kan? Subjek apa objek itu? Alin, peninggi. Peninggi itu maknanya pelaku apa maknanya objek? Peninggi. Okey, Habib, kamu baca bagi habis sampai bizatih itu nak dinisbah kepada siapa? Bizatih zat siapa? Zat siapa? Bizatih itu zatnya siapa? Nak balik kepada siapa? Rojak kepada Zatnya siapa? aras gimana sih? Ini Habib yang penipu. Ini Habib Loh, yang cuba pusing, spinning. Oh, Dan juga kau udah mujassimah. nggak betul. Masa kau bilang ini zatihi-nya kemana rujuknya ini? Alin. Hi itu ke mana? Ini kemana Alin hanya itu rujuknya nih? Alin itu ada di situ. Kamu Iya, yang itu mujassimahkan, rujuknya ke Alin. kamu Huwa. yang tengah Ada huwa di situ. memujassimahkan Allah kepala otak. Jangan pergi ke sana. Astagfirullah, Bang. Jadi Alin zatihi ini mana tadi? Zatihi ini rujuknya ke Alin. Iya. Oh, tukang tipu lah kau berarti. Kenapa tukang tipu? Coba, kenapa? sebentar. Bang. Pasal Satu-satu bang, jangan satu dua tiga bang, satu-satu bang. Oke. Sekarang kalau kau bilang kau Kamu tukang cakap tipu, benar-benar kan? Habib. Cakap seperti mana datukmu. Loh, Ya Kelakuan ayuhalladzina tadi kau amanu bilang aku tukang taqullaha tipu, wa siapa qulu yang dulu? qawlan sadida yuslih Kok kaulan sadida tadi wa kamu man yuti'illaha wa rasulahu ngatain faqad saya faza tipu, fawzan Habib 'azima. tipu. Sekarang ketika aku bilang kau tukang tipu, malah kau balik
Statement. Dah, Jangan sekarang lempar macam ni, batu kalau saya suci bagi, tangan. okey, baik. Oh, Okey, kurang baik. ajar namanya Sekarang macam ni, tu. apabila Test antum, clear. dah, kalau kata Very boleh, clear kalau cut. kata boleh, cuba Aku bilang sebutkan Aku bilang sama kalian, Wahabi. Aku bilang sama kalian, kalau jangan diskusi Habib. yang bagus Tak ada kalian. kena-mengena. Jangan Jangan menuduh pernah. Wahabi. Kalau aku diskusi ngikut gaya orang. Kalau kau katakan aku tukang tipu, jangan marah ketika aku bilang kau tukang tipu. Jangan bahlul. Hah? Jangan Tidak, demi apa- Wahabi. Loh, memang Wahabi lah kau. Salah itu. Loh, Kamu kau bukan salah, jangan menipu Dari orang mana ramai. aku tanya kalimat Jangan kau nggak pusing-pusing. jawab. Inspirasi, Alien itu kan inspirasi. kenapa? Kalau orang Jawab dulu. Bang, jangan satu dilawan tiga, Bang. Satu-satu, Bang. Jawab Ini dulu. tidak adil, bukan, Bang. bukan. Perkara jenggot ini. Kami tidak melawan Alien di itu sini, kita kalimat tidak apa? melawan. Sebab kita faham kalimat Ali. Oke, bagi salah satu bercakap. Ali itu Bagi apa salah satu Alien bercakap. baca itu? sekarang Ali kamu apa tidak Alien? ikut, kamu tidak ada sanad yang bersambung dengan Imam Syafi'i. Kamu Sebab nggak Imam punya Al-Muzani sanad. Dari itu mana terus kepada rujuk Imam sanad kamu Syafi'i. sampai kepada Kamu kitab penipu. Al-Muzani ini? Kamu adalah Habib yang penipu dan sepatutnya di-kick keluar. Udah kalah debat. Jangan seperti itu tidak objektif namanya, Tuan. Itu tidak objektif. Caranya tidak kena. Nah, Dia sekarang kata macam kami ni, sekarang macam ni. Itu Kita kalau ni, udah apabila kalah dia- debat, orang dengar. Dibilangkan itu, kami ni padahal dia mujassimah. kalimat aja tak Tak tahu. betul. Tak betul. Dah. Itu bukan Cuba mujassimah. tunjukkan tesnya. Apabila antum ingin sampaikan sesuatu tes, bagaimana tadi saya fahamkan, saya cuba untuk sebutkan direct dengan tentang Kalau pemahaman yang kamu bilang alin itu adalah meninggi, itu makna lugatan, makna kamus. Bukan Okey, baik. makna Istilahan, istilahan. apa yang antum Solat. faham? Istilahan anda siapa? Benarin dulu, jangan Indahan langsung di sisi paham. siapa? Bahasa Arab daripada bahasa Arab Istilahan itu di sisi sendiri. siapa, Ini Habib? udah nggak benar ini. Bang, satu-satu, Bang. Sabar, Satu-satu, sabar, Bang. sabar. Semua diam Kamu kejap, diam ada kejap. Jangan orang mujassimah. Sabar. Mujassimah Semua apa? mute dulu, Lah, mute memang dulu. mujassimah lah kalau begitu cara Siapa paham. Sabar, Meninggi itu Habib. gimana? Nahnu, Paham meninggi itu nahnu. gimana? Coba jelaskan. Nahnu, sabar. Okey, sekarang Paham kami meninggi itu gimana? bagi ruang pada Nahnu untuk jelaskan istilah bagi alin. Fadal, tunjukkan teksnya. Slow. Sorang-sorang. Slow. Lepas tu Jangan nanti kita bilang bagi orang inspirasi ilmu untuk respon atau tukar rumah. Apa dia? Saya Bukan. Kita bagi Habib dulu, lepas tu kita bagi inspirasi atau tukar rumah respon. Ya, Habib, fadal. Tunjukkan teks dan terang semula. Okay, tenang. Nih. Seorang ulama musannif sedang mentadbit al-ulu. Al-ulu itu masdar ala ya'lu. Ya, maknanya ketinggian. Itu lughat. Nah, ketika bersanding kepada mafhum kepada kalimat alin ala arsihi. Ketika kamu memaknakan alin ala arsihi, di sini takdirnya ya al-ulu huwa alin ala arsihi. Ya, ulu itu adalah sucinya Allah Taala ala arsihi, ya, di atas arasnya. Fi majdihi, dalam keagungannya, bizatihi, dengan zatnya Allah Ta'ala yang maha alin, gitu, yang maha tinggi, yang maha suci dari segala perumpamaan. Wahuwa danin bi'ilmihi, dan Allah itu zat yang maha dekat dengan pengetahuannya min khalqihi, kepada makhluknya. Ahata ilmahu, yang menaungi akan segala ilmunya Allah. Ya, tuh kabur nih. Bil umuri, dengan segala perkara-perkara. Ya kan? Jadi di sini makna meninggi di sini bukan meninggi dalam arti meninggi dirinya Allah di atas aras. Sekian meter misalkan lebih tinggi. Kalau kayak gitu kamu memahami mujassimah, berarti i'tiqad kamu Allah bertempat. Gitu loh. Cuman kamu olah dengan makna kata-kata tinggi, maka aku bahas sekarang tinggi. Nah, ini pulpen, ini pena, ini korek, ini laptop. Korek ini alien daripada laptop, apa korek ini tidak alien dari laptop? Bagaimana? Ini maksudnya alien. Coba jawab. Hah? Kan nggak seperti ini yang dipahami alien kan?
Iya kan? Berarti kalau tidak seperti ini dipahami Alin, artinya korek ini meninggi daripada laptop. Kalau begitu berarti murtad akidahnya. Berarti Allah bertempat lebih tinggi daripada aras. Seperti ini makna Alin kalau kamu pahami secara lughat. Maka dipahami secara akidah. Alin di situ maha suci Allah dari bertempat daripada aras. Begitu Bang. Karena makna Allah Ta'ala itu maha suci Allah. Makna tinggi itu suci Allah dari segala perumpamaan makhluk. Aduh. Oke. Selesai. Oke. Kita bagi inspirasi ilmu atau tukar rumah nak respon. Kita bagi saya dulu. Baik. Al-Ulu, Habib. Jangan menipu bila kata Alin tadi sekejap meninggi, sekejap berubah-ubah. Jadi kalau meninggi, dia terjemah betul-betul harfian satu-satu. Alin ala arsyihi fi majdihi bizatih. Nak letak mana bizatih? Kalau dengan zatnya itu, kalau lighter tadi ataupun korek api Indonesia panggil. Korek api itu bizatih dengan zatnya itu berada di atas laptop itu. Iya, dengan zatnya. Adapun di sini iya berarti sabar. Dengan bizatih, dengan zatnya. Jelas di sini kalau kamu kata Mujassimah itu Al-Muzani, anak murid kepada Imam Asy-Syafi'i itu Mujassimah. Jadi di mana sanad kamu nak sampai kepada Imam Syafi'i kalau kamu memujassimahkan Imam Al-Muzani? Kamu itu kalau tadi saya saya baca kali pertama Alin ala arsyihi fi majdihi bizati. Sabar. Tutup mute dulu. Karena Alin di situ bukan makna tinggi seperti Korea tadi. Sabar. Kamu yang pahamkan kayak gitu. Sabar, saya tak menjawab lagi. Sabar. Tolong host mute dah. Okey. Tadi kali pertama saya kata saya baca teks ini Alin ala arsyihi fi majdihi bizati dan saya baca sampai habis dan Habib mengatakan ini adalah akidahnya Mujassimah. Kemudian saya katakan ini adalah kata-kata petikan dari kitab Al-Imam Al-Muzani, anak murid kepada Imam Syafi'i sendiri, anak murid yang terpercaya, yang siqah, dan Imam Asy-Syafi'i dan Imam Asy-Syafi'i. Habib nahnu Pon Cam, kamu buka kitab. Sabar. Buka. Bagi ruang inspirasi kita dulu. Bagi inspirasi ilmu pula. Kalau kamu Nahnu. Sabar. Habib. Kalau kamu jadi Bagi inspirasi dulu. Pada inspirasi ilmu pula. Bagi pada inspirasi ilmu pula. Bagi inspirasi ilmu dulu. Kemudian kita bagi semula Kalau diskusi buka referensi, buka kitab. Jangan bagi tolonglah bagi kepada inspirasi. Nahnu. Bukan masalah bagi, kamu buka kitab dulu. Open cam. Ya akhi Harani. Open cam. Mute dah. Tutup, mute dia. Nahnu. Tadi kami dah bagi ruang untuk kamu cakap. Sekarang ni kita bagi inspirasi ilmu dulu. Kemudian kamu nanti antum respon pula. Sabar. Kita diskusi, bagi ruang untuk orang lain bercakap juga. Tak Bagi bisa. inspirasi dulu. Sabar. Tutup mute. Tengok. Dia mengikut kepala otak dia. Kenapa enggak bisa pula? Tadi kami mendengar. Buka kitab. Open cam dulu. Kami Open cam. mendengar. Buka kitab kau. Open cam. Tengok. Bagi cangkap kami pula lah. Relax bang. Jangan ramai-ramai bang. Begini bang. Adilnya begini. Silakan masing-masing bawa data sendiri-sendiri, oke? Sekarang ini inspirasi ditengahkan. Okey, baik Habib Sang Surya, inspirasi ilmu. Ini perbahasan ilmiah. Habib Nahnu, ana hormati Habib, keilmuan Habib Masya Allah, dan inspirasi ilmu Sang Surya, tukang rumah amal, bergrade semua sebagainya. Ana faham ini perbincangan ilmiah. Ustaz Nahnu, enta jangan cuba untuk bawa orang faham apa yang enta faham. Anta kena dengar apa juga yang orang faham. Ustaz Nahnu bagi dulu yang nak membantah bercakap, kemudian baru Ustaz Nahnu membantah. Ini bukan tradisi berbahas. Bila orang tengah berbahas, Ustaz bantai. Ini bukan tradisi. Kena adab. Jadi, bagi dulu yang nak membantah. Kemudian Habib membantah. Ini yang kita nak bawa. Habib bagi dulu mereka membantah. Kemudian Habib dulu yang Habib bagi bantah, tapi buka open cam kitab seperti saya tadi.
Itu aja yang saya minta. Coba open cam. Open cam. Sama saja dengan kitab Habib. Sama. Satu sama. Sama saja. Coba Tak buka perlu nak dulu. buka-buka. Buka open cam dulu biar aku bisa lihat. Coba. Apa kau tak bercakap Tolong, dengan minta bahasa tolong. terjemah tu? Live creator minta tolong. Jangan bagi dia cakap lagi. Bagilah inspirasi ilmu cakap dulu. Okey, baik macam ni. Okey, Cam. baik. Kalau Baik, enggak open cam berarti Dah tukar tipu tahu kalian. dia Kalian menipu. minta Tak apa, data. Farhanin boleh cakap Coba dulu. buka open cam dulu. Dapat cakap Harani, dulu. Open cam. Itu caranya. Jangan kayak Harani, hotel ya, tolong open cam. Harani tolong mute Harani. Harani okey, baik. Kita nak dengar perbahasan ilmu. Saya bagi tahu. Nahnu aswaja daripada awal tadi, enta punya percakapan enta kata enta akan suka memotong bila tak sama dengan enta. Ini bukan tradisi berbahas. Bila kita nak berbahas, tak bisa. Ini tradisinya. bila Habib dengar dulu. Tidak, Habib. buka open cam kitab. Aku jadi jujur, buka open cam kitab. Tapi kalian tak pakai open cam kitab. Open kitab. Perlihatkan kitab. Sabar. Ini kita berbahas Habib. Pada awal lagi Habib kata Habib akan membantah bila orang tak sama dengan Habib. Ini bukan tradisi ilmu. Mana boleh kami bila berbahas nak setuju dengan apa yang Habib bawa. Ini sekolah madrasah pemikiran yang berbeza. Habib tak boleh nak bawa kami untuk faham cara Habib faham. Dan yang inspirasi ilmu dan tukar rumah tak boleh juga nak bagi Habib faham macam mana kalian faham. Jadi Habib beri peluang dulu mereka. Okey, kalau mereka tak nak buka kamera dan mereka kata rujukan sama, kita percayakan dia. Kita percayakan. Bagi mereka berbahas dulu. Ini bagi saya menilai, bagi berbahas dulu. Habib jangan nak mengedepankan emosi bila berhujah. Habib sabar. Habib bila tak puas hati, baru Habib rot balik mereka. Habib bagi dulu mereka sampaikan apa yang mereka nak sampaikan. Baru Habib bantah. Dengan sekeras-kerasnya apa yang Habib nak bantah. Ini depo tak habis cakap lagi. Habib sudah membantah. Ini bukan tradisi berbahas. Tapi Ini bukan tradisi untuk berbahas. Sama dengan Abang Hakim. Okay, Abang Hakim. Abang Hakim. Tapi sama dengan Abang Inspirasi. Orang tak habis cakap lagi, dia dah membantah macam mana. Dia kata dia hormat. Kita start balik. Kita start balik. Perbahasan berkenaan dengan al-ulu. Kita berbahas dengan berkenaan al-ulu, apa lurah semua tu. Okey, biarkan. Ikut fahaman dan kemudian nanti ini perbahasan tak ada menang, tak ada kalah. Ini berkaitan dengan pemikiran, madrasah pemikiran. Dua madrasah pemikiran yang berbeza. Ini dua madrasah pemikiran yang berbeza. Kita tak boleh bawa orang untuk faham A tak boleh untuk faham B. Takkan boleh. Jadi akan ada tradisi membantah. Berikan mereka membantah dulu. Jangan beremosi. Kalau nak berbahasa secara emosi, kita berbahasa secara emosi. Ini senang-senang nak kata. Ada, okey, baik. Saya tak nak nampak bias. Ada yang kata Habib penipu. Ada yang kata ni mujassimah. Ini bukan budaya dia. Kalau tak nak ada perkataan busuk macam ni, keluar. Tak perlu berbahas. Sebab ini adalah perbincangan yang dah lama berlaku. Abang kena tegur dua-dua. Jangan tegur seorang je, bang. Okey, baik. Saya kata macam yang inspirasi ilmu dan sebagainya menuduh Habib penipu. Jangan menuduh Habib penipu. Sabar dulu. Yang Habib, jangan menuduh orang mujassimah Wahabi. Ini bukan tradisi ilmu. Kalau semua orang nak menuduh, macam tu tak perlu ada tradisi ilmu. Sabar. Bagi orang bercakap, bagi orang bantah. Tak puas hati baru bantah balik. Dan saya jelaskan dan terangkan. Takkan boleh sama madrasah pemikirannya. Dua-dua berbeza cara fikir. Ada yang berfikir dengan cara macam-macam ni. Ada yang fikir dengan cara ni. Takkan boleh sama. Boleh lihat macam mana inspirasi ilmu. Dia membantah Habib. Dia mengatakan al-ulu. Dia tetap mengatakan meninggi. Manakala Habib mengatakan lain. Takkan boleh bersama. Jadi biar ruang dahulu. Kita nak tengok hujah mana yang kuat. Itu yang kita nilai. Habib sabar. Okey, Habib. Saya hormat Habib. Yang inspirasi ilmu dan abang-abang sekalian sabar. Minta Harani mute dan bagi. Kami nak mendengar. Okay, Alhamdulillah inspirasi dah ready tu. Okey, sila tafadhal. Kitab yang sama je sebenarnya dengan Habib, tapi tak apa. Habib request Habib untuk tengok tapi tak apa. Fadhal inspirasi. Memang dah buka daripada tadi, daripada awal memang saya dah buka dah. Inspirasi boleh masuk balik inspirasi. Okey, baik. Ya? Inspirasi pula. Nahnu boleh masuk balik tengok. Ada inspirasi ni, dia dah share screen. Nahnu dekat luar tu. Sekejap. Habib Nahnu. Inspirasi dengar. Inspirasi dengar. Okey, Nahnu dah kembali. Okey, inspirasi tafadhal.
Okey, baik. Okey, khair. Kali pertama bila saya buat soalan, saya mengatakan bahawasanya kalau saya katakan seperti mana di dalam teks ini, seperti mana Al-Muzani sebut, yakni alin ala arsyihi fi majdi bi dzatih. Saya kata dan saya baca sampai habis. Kemudian saya tanya kepada Habib bahawasanya, adakah kalau saya katakan begini, saya mujassimah. Dia mengatakan saya mujassimah kafir. Maka saya katakan, saya mengutip kata-kata Al-Imam Al-Muzani dalam kitabnya Syarh Sunnah, muka surat 75, iaitu anak murid kepada Imam Asy-Syafi'i, yang beliau dipuji oleh Imam Asy-Syafi'i sebagai nasiru mazhabi, pembela mazhabku. Sedangkan Al-Habib katakan tadi bahawasanya dia adalah mazhab Syafi'i dan bersambung sanadnya sehingga Imam Syafi'i dan sebagainya. Ini adalah Al-Muzani. Imam Al-Muzani ini terus direct dengan imamnya Asy-Syafi'i. Maka kata-kata yang saya petik tadi adalah kata-kata Imam Al-Muzani. Maka dia telah memujassimahkan Al-Muzani, sedangkan yang mengatakan penipu itu dia dahulu. Jadi saya belajar daripada Al-Habib, ya, daripada Habib ni. Jadi apabila saya saksi semua ada tahu duluan yang bilang aku tipu. Naudzubillahi min zalik. Awal tadi awak sudah mengatakan kami penipu, Wahabi penipu. Jujur, engkau yang dulu yang menyatakan aku tukang tipu, ya. Siapa yang dengar di sini? Okey. Baik, sekarang saya tanya kamu. Saya dengar tadi. Okey, kalau begitu, adakah sekarang kamu apabila kamu mengatakan bahawasanya Imam Al-Muzani ini mujassimah, kemudian sekarang kamu nak mengatakan dia bukan mujassimah, itu bukan penipu. Dan kamu telah mengatakan bahawasanya Wahabi penipu dari awal. Jadi saya belajar dengan Habib sendiri. Habib awal-awal saya dah kata jaga akhlak kamu. Kamu itu Habib. Jadi apabila kamu tak jaga akhlak, orang kata begitu, kamu janganlah trigger sangat. Jadi ini adalah kata-kata Al-Muzani. Seperti saya mengatakan bahawasanya seperti mana Imam Al-Muzani sendiri mengatakan gitu. Alin ala arsyihi fi majdihi, dan kemuliaannya bidzatihi, dengan zatnya. Maka apabila saya kata begini, saya dikafirkan. Tapi Al-Muzani kata begini, dia tidak dikafirkan. Cuba bayangkan kenapa. Jadi saya nak setakat itu sajalah yang saya nak terangkan. Bahawasanya kita jangan jadi seorang yang penipu. Saya tidak katakan kepada siapa. Apabila kita katakan sesuatu itu kafir, kita kena peganglah dengan pendirian itu. Tapi apabila datang tokoh yang dikatakan sampai kepada Imam Asy-Syafi'i, itu dia mungkin berbolak-balik pandangan itu. Itu tak boleh. Kita kena konsisten. Jadi setakat itu dahululah hujah saya. Saya nak sampaikan yang itu saja. Terima kasih. Okey, Nahnu ada respon? Nahnu? Ya. Itu dari mana kamu meyakini bahwa perkataan Imam Al-Muzani itu dengan bahasa alin di situ adalah dengan kategori meninggi, bukan maha suci Allah Ta'ala. Ya. Nah, sekarang kamu lihat perkataan ulama lain, ya, yang mensyarah mafhum daripada Imam tadi. Siapa tadi bilang? Al-Muzani, yang diriwayatkan dalam kitab Al-Asma' wa Sifat Al-Baihaqi. Ya, coba buka. Open cam saya. Ya. Ini kok dimati-matiin nih? Jangan diatur-atur kamera saya. Bukan. Besarkan kamera. Tertekan. Fadal. Ya, balik lagi ke muka saya kan. HP error. Tenang. Ya. Serius banget ini mukanya. Ini saya nih, ya. Wal kadim subhanahu alin ala arsihi la qaidun wala qaimun wala mumasun wala mubayyanun anil arsi, ya, yuridu bihi mubalaghah azat allati hiya bi ma'nal i'tizali au taba'ud li anna al mumasah ya wal mubayyanah allati hiya sadduha wal qiyamu bidduha min awsafil ajsam, ya. Okey. Jadi
Jangan kamu pahamkan ketinggian dalam arti, kan saya tanya seperti macam mana. Jadi kalau makna tinggi di situ adalah makna suci Allah dari bertempat di aras, itu saya iman. Tapi kalau makna alin di situ kamu maknakan ketinggian dengan lughah mengandung makna yang bermacam-macam, saya enggak taslim. Maka di sini ahli ilmu sudah menerangkan bahwa alin di sini adalah didabit tu la qaidun wala qaimun wala mumasun wala mubayanun. Jelas anil arsy. Itu udah jelas matan kitab. Jangan dirubah-rubah. Aku bukan tukang tipu, Bang. Bukan, ini syarah siapa nih? Nahnu. Buka Sarah Al-Baihaqi Al-Asma wa Sifat. Okey. Tadi kita bincang tentang kalam Al-Muzani rahimahullah. Iya, Al-Muzani mengambil bahasa, ya. Sekarang saya tanya, mana duluan lahir Imam Al-Muzani dengan Imam Baihaqi? Waalaikumsalam. Coba jawab. Tolong dijawab cepatlah, jangan lama-lama. Okay, Habib yang mulia, saya ada pertanyaan. Sementara mereka sedang research cari siapa yang lahir dulu. Okay, saya ada pertanyaan. Dan kemudian saya akan tanya juga kepada yang berbahas. Hakim, sekejap. Hakim, sekejap. Saya nak tanya tadi, soalan tu untuk siapa? Untuk saya? Bukan, ni untuk Habib Nahnu. Tak, bukan soalan Habib tadi untuk siapa? Betul, untuk entah. Untuk dia tanya siapa lahir dulu, Al-Imam Muzani ataupun Al-Imam Baihaqi dulu. Okey, Imam Al-Baihaqi kemudian beliau adalah imamnya sebahagian takwil, beliau menakwil, sebahagiannya tidak takwil. Kalaulah Habib pegang dengan Imam Al-Baihaqi, saya nak mengatakan bahawasanya Imam Al-Baihaqi tidak akidahnya seperti Habib, kerana beliau mengatakan Allah itu ada tangan dan menggenggam juga membuka tangannya. Okey, baik, tak apa. Tak kisah yang tu. Kemudian saya ingin mengatakan bahawa Al-Baihaqi dengan Al-Muzani itu terus kita bincang di sini tadi tentang Al-Muzani, dan Al-Muzani itu dia terus direct dengan Imam Asy-Syafi'i. Bagaimana Nahnu ataupun Habib mengatakan bahawa Habib itu sampai sanadnya, sedangkan anak muridnya yang sampai betul-betul sanadnya itu mengatakan begitu. Bila saya mengutip kata-kata Imam Al-Muzani, Habib mengatakan saya ini musyabbih, saya ini mujassimah, saya ini kafir. Sedangkan apabila kita lihat kepada teks Al-Muzani, terus berubah Habib. Kenapa Habib tidak konsisten? Itu persoalannya. Jawapan. Soalan kepada Habib boleh satu. Hadis Jariyah. Boleh. Gimana? Nih. Ayo. Jadi kamu bilang siapa duluan tadi lahir? Duluan Imam Muzani apa duluan Imam Baihaqi? Ayo coba. Nih, Muzani. Siapa yang jawab? Imam Muzani. Tadi Imam Muzani. Ya. Okey, baik. Duluan Imam Muzani kan? Jawapan. Ya, jawapan. Ini sanadnya bersambung terus ke Imam Syafi'i. Ismail Al-Muzani. Berarti jelas di sini Bapak yang lebih paham makalah Imam Muzani, perkataan Imam Muzani. Dia kata yad itu tangan. Ini aku dikasih ngomong apa enggak? Giliran aku ngomong dibantah. Belum selesai. Dia kata yad itu tangan. Maksudnya Imam Muzani juga tidak menawilkan ayat.
Walladzi Bang, anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun ini yang ngomong muhkamatun hunna siapa nih? ummul Aku nggak kitabi tahu. wa ukhra Tuan, berlaku mutasyabihat. adil Tuan, jangan Dia bukan menyampuk-nyampuk sendiri. Wa Tuan. ammal ladzina fi qulubihim zay'un fayattabi'una ma tashabaha minhu wabtigha'al fitnati wabtigha'a ta'wilih wa ma ya'lamu ta'wilahu Kalau illa ayat Allah itu kamu baca warasikuna sama fi orang 'ilmi yang nggak punya yaquluna ilmu, belum amanna lah. bihi kullu min 'indi rabbina wa man yadhakkaru illa Iya, ulul kullu albab. min indi. Ya paham Anda. Ya kamu yang nggak Ya, paham. Sekarang kamu siapa yang memaknakan dimaksudkan oleh alim Quran? itu ketinggian dalam makna lughat. Saya tanya, Baik. dari mana bayannya? Tafsirnya macam mana alin di situ? Alin itu tinggi, bahwa zat Allah lebih tinggi dari aras itu, apa kedudukannya, tempatnya, apa gimana? Ayo Dan jawab. soalan yang belum dijawab lagi itu Habib, Ismail Al-Muzani. Habib, Ismail sekejap. Al-Muzani itu ada Al-Muzani tadi yang ditanya oleh Habib. Al-Muzani dahulu ke ataupun Al-Baihaqi? Saya sudah jawab tadi, Habib. Habib pergi mana? Saya mengatakan Al-Muzani itu lahir dahulu. Kemudian Okey. Al-Baihaqi Itu kemudian sudah mantap. Habib tengok betul-betul sejarah Habib. Sabar dulu Habib. Habib Sudah tengok tenang, betul-betul sudah sejarah paham pertanyaan kewafatan. saya. Habib ini Dijawab udah terkeliru. selesai. Pertama terkeliru dan tertipu dengan diri Ismail sendiri. Al-Muzani. Ismail Al-Muzani anak murid Imam Syafi'i. Anak murid Al-Baihaqi tak Imam pernah Syafi'i. Jangan bagi kat dia penuh, nama penuh. Al-Baihaqi Bagi kat tak dia nama pernah penuh. berjumpa. Sabar. Al-Baihaqi tak pernah, dia tahulah takkan dia tak tahu kan dia sanad dia sampai Syafi'i. Jadi Al-Baihaqi tak pernah berjumpa dengan Asy-Syafi'i. Beliau ini adalah imam yang ada yang dikatakan oleh Asy'ariyah sebagai imam mereka. Sedangkan beliau juga tidak mentakwil sebahagian sifat, termasuklah sifat tangan, dan beliau mengatakan Allah itu ada tangan. Jangan Maka banyak tangannya bercakap. Aku dan belum melepaskan. kira ni. Apa yang kau cakap tu enggak jelas. Saya tanya itu udah jawab kan? Duluan Imam Muzani. Saya tanya lagi, Baihaqi itu mazhabnya Imam Syafi'i apa Imam Hambali? Imam Syafi'i, tapi soalan yang Berarti kan ditanyakan Ismail. sama-sama mazhab Imam Syafi'i. Jadi Dengarin dulu. Imam Stop. Dengarin dia dulu. yang nak cakap, you saja nak cakap, tak bagi langsung pada orang lain nak Imam cakap. Al-Muzani, Susahlah begini. ya kan? Ya, perkataannya dipahamkan oleh Imam Al-Baihaqi sesuai dengan yang dimaksud oleh Imam Muzani. Apa maknanya? Alin ala arsihi berarti Imam Baihaqi mengambil makalah Imam Muzani. Paham ente? Faham. Jadi apakah itu dimaksudkan sebagai mujassimah? Loh, faham Bib? Waduh. Adakah ketika Habib, adakah ketika Al-Baihaqi mengatakan Allah itu ada tangan dan tangan Allah itu menggenggam dan membuka itu dia lebih alim daripada Habib, sedangkan Habib tidak begitu? Loh, kalau bilang mana dia pahamkan, Imam Baihaqi memahamkan seperti apa yang kau pahamkan, berarti lebih alim aku dengan Baihaqi. Kalau Imam Baihaqi memahaminya bukan seperti kamu, maka Imam Baihaqi lebih alim dari aku. Jangan ikut campur. Macam mana? Kamu tanya, apakah Imam Baihaqi lebih alim dari aku? Aku jawab, kalau pahamnya Imam Baihaqi sama seperti kamu, maka Imam Baihaqi lebih malim aku daripada Imam Baihaqi. Tapi kalau Imam Baihaqi tidak sama paham dengan kamu, maka aku tidak lebih alim dari Baihaqi. Karena Imam Baihaqi tidak sama paham dengan paham kamu. Buktinya itu tadi, alin ala arsihi dimaknakan oleh Imam Baihaqi la qa'idun wala qa'imun wala mumassun wala mubayanun anil arsi yuridu bihi mubayanata dzati allati ya bi ma'nal i'tizali aw taba'udi li'anna al-mumasata wal mubayanata allati hiya didduha ya wal qiyamu wal qu'udu min awsafil ajsam. Itu jelas bahwa Imam Baihaqi sama paham dengan saya. Sama paham dengan Imam Muzani. Kami punya sanad. Tak paham juga engkau ini. Okey, baik. Jadi saya rasa kalau berbahas panjang lagi pun memang masing-masing akan menegakkan madrasah pemikiran masing-masing. Okey, baik. Saya ada persoalan. Ini khas untuk kedua-duanya. Baik.
Macam mana dengan kalam Imam Malik yang mana ketika ada satu orang bertanya kepada beliau tentang keberadaan Allah. Dan Imam Malik kata, yang ni saya cakap bahasa Melayu lah sebab yang saya ingat lah, yang bahasa Arab tu saya sedia maklum, Habib pun sedia maklum yang saya bukannya pelajar formal agama. Macam mana dengan kalam Imam Malik yang Imam Malik berkata bahawa istiwa itu majhul, tidak diketahui. Jadi bagaimana pula Habib boleh menakwil dia ataupun menukar keterjemahan tersebut kepada istaula? Bagaimana? Sedangkan ni kita masuk Imam Malik pula. Macam mana Imam Malik boleh kata apa istiwa majhul? Banyak cara kaifu majhul. Bagaimana? Kecil. Okey, Itu silakan. pertanyaan anak TK, aku jawab sekarang yang cepat ya. Ketika dikatakan istaula ya, itu bukan berarti istawa gini. Kan kata Imam Malik gini. Al istiwa kata Imam Malik gimana? Al istiwa majhul. Ghairu majhul. Al istiwa ma'lum. Al istiwa ghairu majhul berarti maknanya al istiwa'u maklumun, kan gitu kan? Ya enggak? Nah, maklumun. Iya, makna ghairu majhul itu kan makna maklum. Sesuatu yang maklum berarti bukan majhul. Sesuatu yang majhul ya berarti tidak maklum, kan gitu? Ya kan? Ya betul. Iya, maka oleh sebab itu al ulama karena maksud al istiwa itu maklum dimaknakan istaula, karena ketika istiwa dimaknakan dengan lughat maka akan terjadi kaifiat, gitu loh. Ketika terjadi kaifiat, taklif ghairu ma'kul, gitu. Jadi kalau sudah dijadikan kaifiat maka taklif itu tidak dapat diterima akal. Ketika dikatakan Allah tinggi di atas aras, gitu loh. Maknanya bukan, kalau tidak dipalingkan dengan makna istaula maka akan terjadi taklif, gitu loh. Maka iman dengan makna istiwa, ketika ditanya bagaimana yang dimaksud oleh kamu tentang istiwa Allah di aras, Allah istiwa di aras ya, dengan bahasa istiwa maklum, wa kaifiyatuhu majhul, wa imanu bihi wajib, wa su'aluhu bid'ah. Ya. Makna apa wa su'aluhu bid'ah, atau makna apa kaifiyatuhu majhul? Bagaimana makna kaifiyatuhu majhul? Li'annahu ta'ala kana wala makan, fa huwa qabla al-khalqi al-makan lam yataghayyar amman kana. Itu jawabannya. Artinya majhul itu tidak bisa ditentukan Allah bertempat, karena Allah sudah ada sebelum adanya tempat. Allah maujud qablal arsi, gitu loh. Jadi harus dipahami bahwa itu bukan tempat. Jadi ketinggian yang dimaksud Habib. al-arsi tadi, dengar. Ketinggian ada yang memaknakan dengan irtafa'a wa ala. Tak masalah. Tetapi istarfa'a wa ala itu maknanya apa dah? Suci Allah dari bertempat pada tempat makhluk. Gitu bang. Wallahu alam. Habib, jadi Habib menafsirkan istawa sebagai istaula, benar? Benar. Oh. Jadi di sini aku ada satu pertanyaan yang betul yang mau tanya ni. Jadi gimana tentang ayat Allah SWT sebut di surah yang lain, surah Sejadah ada, surah Al-Hadid, juga surah Al-A'raf. Allah berfirman, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Di makna sungguh Tuhan kalian, Tuhan kamu, Allah ciptakan langit dan bumi dan di antara keduanya. Adakah selepas itu dalam 6 masa, okey. Thumma istawa 'alal 'arsy. Kemudian dia menguasai arsy. Bagaimana gitu? Mau memahami ayat itu. Sekarang coba kamu paham pakai akal ya. Allah akan kasihkan akal untuk berfikir. Ya. Bagaimana adanya menguasai tanpa ada makhluk? Coba buktikan bagaimana Allah menyatakan istiwa, makna istaula tanpa punya ciptaan. Bagaimana Allah menguasai makhluk tanpa ada makhluk? Coba. Tolong dijawab.
Jangan diam. Bagaimana kamu pahami Allah menguasai makhluk tanpa makhluk? Justru menguasai makhluk ya setelah Allah ciptakan makhluk. Tanpa makhluk bagaimana bisa Allah menguasai makhluk? Aduh, lambat kali cara berpikir. Maksudnya di situ gimana? Maksudnya kemudian Allah menguasai aras begitu? Allah setelah menciptakan makhluk terus dia menguasai makhluk. Ya jelaslah. Macam mana Allah menguasai makhluk tanpa ada makhluk? Kan di situ kecuali lafadznya pertama istiwa dulu baru penciptaan makhluk. Itu lain cerita. Ini Allah ciptakan langit dan bumi 7 hari, 7 malam, ya kan? Fi sittati ayyam, dalam 6 hari, ya kan? Nah, terus Allah istiwa. Maknanya terus Allah menguasai alam itu. Ya jelaslah. Istiwa itu makna istaula. Kenapa? Karena tidak mungkin menguasai alam tanpa adanya alam. Kan begitu. Gimana sih? Okey. Allah cipta arsy dulu atau langit dan bumi dulu? Itu ayat yang kamu baca tadi, itu kemana arahnya? Coba baca lagi ayat tadi. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Berarti di situ termaksud penciptakan aras. Kan wa ma bainahuma. Terus saya tanya, aras itu ada di langit apa di mana? Di mana keberadaan aras? Ayo. Ulu. Iya, di mana ulu itu di mana, Bang? Ulu di mana itu ulu itu? Sudah ada ketetapan yang sebelum habis, mesti ada habis. Dia tak akan angkat ke atas. Ulu itu ada penghabisannya. Saya tanya, ulu itu di mana adanya? Apakah kamu nak memikirkan? Adakah kamu nak memikirkan sampai ke situ? Loh, kalau kamu nak rasanya bagi kami tidak mentakwil qala kama ja'at bila kaif. Qala kama ja'at bila kaif. Jangan kamu tanya. Kamu nak bertanya karena sudah ada di muka kamu bumi yang ini, tanya mana duluan dicipta langit sama aras, kan gitu kan? Ahlul kalam ni sudahlah pening. Betul. Pening. Kamu yang nggak bisa paham agama, jangan kau biar orang pening. Aduh. Marble ni tidak adil kau Marble. Ketika saya mengatakan begitu, Habib memujasimahkan saya. Ketika Al-Muzani memang mengatakan mujasimah. Berubah ini tidak konsisten di. Loh, memang mujasimah kalau kayak gitu paham. Lu bagaimana sih? Kan kamu tanya sama saya. Ketika dengarin dulu. Kamu kata kamu sampai kepada Imam Syafi'i, Al-Muzani itu lebih alim pada kamu. Loh, kalau paham kamu ini mungkin Syafi'i yang lain, mungkin Syafi'i yang di Aceh itu bukan kalau Syafi'i Imam yang Muzani pahamnya sama seperti kamu, maka Imam Muzani nggak ada apa-apanya dengan saya ilmunya. Justru kan Imam Muzani pahamnya apa-apa dengan Imam Syafi'i, sebab Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya Imam Al-Muzani itu nasiru mazhabi, pembela mazhabku. Maka gimana mengaku-ngaku kamu Syafi'i, kamu bukan Syafi'i. Sama seperti saya. Kalau pahamnya nggak sama seperti saya, sama seperti kamu, maka Imam Muzani nggak ada apa-apanya dibandingkan dengan kemampuan ilmu saya. Betul lah tu, ilmu kamu tu bukan ilmu Syafi'i, ilmu yang lain. Memang tak berarti, betul. Berarti betul. Kamu yakini kalau paham Imam Muzani sama seperti kamu? Paham saya yang sama dengan Al-Muzani. Sama. Petikan saya sama. Saya tak ubah, saya hanya baca saja petikan Al-Muzani. Kenapa? Kamu namanya bukan paham. Bukan paham atau tidak, tetapi saya memetik kata-kata Al-Muzani. Bagaimana kata-kata Al-Muzani yang disebut oleh saya dijadikan mujasimah, sedangkan Al-Muzani petikannya dalam kitab Al-Muzani sendiri tidak dimujasimahkan. Ini sudah menjadi menipu ataupun tidak konsisten. Kamu yang tidak konsisten. Bahasa Arab itu nggak bisa dipahami dengan letterlek. Nih, sekarang saya tanya. Ketika kamu pahami bahasa Arab dengan letterlek, ketika saya baca batan, jadi yang memahami secara literal itu Habib. Sebab apabila saya baca teks Imam Al-Muzani, Habib yang mengatakan mujasimah, maka Habib yang tidak faham teks itu. Siapa yang tidak faham? Bila saya petik kata-kata Al-Muzani, Habib yang mengatakan mujasimah, bukan saya, maka Habib yang tidak faham.
Al-Muzani. Maka Habib bukan kamu Asy-Syafi'i. yang tak paham Habib hanya buktinya. penipu. Bukti. Saya kan sudah kasih bukti. Bukti Imam Muzani tidak sama paham dengan kamu, malah sama paham dengan saya. Dipahamkan perkataan Imam Muzani oleh Imam Baihaqi. Kata Imam Baihaqi, ya, makna daripada alin ala arsihi adalah ya al-kadim Allah Subhanahu wa taala, ya al-kadim Allah Subhanahu wa taala ya alin di situ adalah la qaidun, alin ala arsihi la qaidun wala qaimun wala mumasun wala mubayanun anil arsi. Itu sama seperti saya pahamnya. Kalau kamu kan enggak. Saya petiknya kata-kata Al-Muzani. Potong. Kamu saya enggak petikkan. Yang pentingnya Habib, bila saya petik kata-kata itu direct ya, saya tidak ubah. Harfian. Saya sebut satu-satu. Itu daripada Al-Muzani. Tetapi apabila saya yang menyebutnya, saya itu Mujassimah. Tetapi apabila Habib baca sendiri, teks yang sama, Habib bukan Mujassimah. Muzani bukan Al-Mujassimah. Ini diskriminasi. Ini penipu namanya. Pahamnya Mujassimah ya kayak gitu. Mujassimah tidak mau merubah. Kalau dibilang Allah itu duduk, ya duduk. Itu Mujassimah. Saya belum kata lagi, saya cuma petik kata-kata Al-Muzani terus dimujassimahkan. Petik kata-kata Imam Al-Muzani tetapi dengan cara paham Mujassimah, bukan dengan paham Ahli Sunnah. Saya belum lagi menerangkan cara paham saya. Saya baru baca begitu terus dimujassimahkan. Sedangkan itu sama saja dengan teks Al-Muzani. Gimana kamu? Kamu ini penipu atau scammer atau gimana? Mana tinggi saja. Gimana sih? Ini kacau nih. Sekarang saya tanya